kamusta nga tang niway ay te kun kunaday tuy puso umanay laingen nga agpek lagawan mo nga isut pang ipapasa tuy iliw ko. Mensahe para ken ka sa ginumang iti ayam mo malagagip ka nga ipaneknek ko kinapuno ken ka adi ka malipatan tituy biyag ko iti panagmaymaysa di mas maalan to iliw ko kamusta nga tan ni ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen nga agpek latawan mo nga isut pang ipapasa tuy iliw ko iti panagmaymaysa di mas maalan to iliw ko kamusta nga tang ni ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen nga agpek lagawan mo nga isut pang ipapasa tuy iliw ko nga isut pang ipapasa tuy iliw ko nga isut pang ipapasa.